Hai. Ripengrang, da·alo anga saksa mandeni gimin video ra·baenga, nikemna ia saksa mingsing minggamako man·gipa an·chingni saksa YouTuber. Bia angna agana, angni video-ko ra·nape, hina tariatbone, ine agana. Ini giminsa, anga bini video-ko ra·baemina, na·simangna parakatenga. Indake bia skangode saleng jichi kata, ucheng katrikpae phone-gipa ong·achimna. Indake mingna salengde ga·suba sajokonamo, aro smooth ong·ba mande sajokona. Uni gimin dingtang dingtang party ma·malko ra·e chakatgenchim ong·oba, biade changpraknan, MLA changpraknan, party dingtang dingtangko phone ra·e biade chakataia, indiba man·aia. Manderangba bina dakba dakbe bia bina ka·saamo, a·bigini manderang. Indake mingna, jechiba re·emina biaba phone pa·achimna. Ja·mano bia an·tangni nangani gimin, salengchi re·angbara, salengara bini nanganiko chu·sokatjahamo. Indiba bia term bongarangna kingking phone-ani agane, bini chu·sokatjani bitingo, da·o ian pako, da·o by-election-o, biara, on·titi bini gisiko maiba chanchiani ong·katahagon, indake mingna bia, by-election-ode, chu·gimik bia ong·katrangahana salengni doloni, salengni ma·kringoni ong·katahana. Indake mingna, da·ode NPP bia support ka·na amengana, bini gisik ka·tong mikchi A to Z, 100% bia, da·o bia support ka·na amengana, uni gimin bini agananiko an·ching hai knang. Ian anga, ian term baita, term bri, term bongarang ong·pilahamo. Ian anga Congress-na daka, indakemna anga mol·molaniko on·atpana kusi ong·bea. Ian pakde anga Congress-oni ong·katengaha. Da·ode angade gipinasa support-ko ka·na gita am·engaha. Maina changgni, changbri changbongona kingking. Maina salengba ian anga MP-ona kingking bina support-ko ka·aha. Da·o anga Congress-oni ong·kataniko dakengaha, gipinna kamko ka·na miksonganiko anga re·baenga. Indakemna anga Congress-oni ian pakde ong·katelgnok, ian na·songna anga uiataniko on·atenga. Ian mai dakana, indakpile changbri changbonga man·aonan anga bini nokchi re·angkame tinba dabiachim salengchi tin ban samangmangkon angna on·jamo. Ian dakemna angade cholgri ong·achim, indakemna anga ian tinba dongjaemna, ian tilpalko pini dongachim an·tangde. Indakemna anga tilpalko pini dongani gimin, ian anga tinko bini nokchi, salengni quarter-chi re·angachim tin am·na, angkosa pangpil saue watpilamo bia. Uni gimin anga da·o ian pakde Congress-oni ong·kataha. Binaba anga support-ko changbri changbongona kingking ka·aha, da·o MP-ona kingking anga an·tangba support-ko ka·ahamo ripengrang. Ian pakde by-election-an dakpile dikchaaniko an·ching nikna gita man·enga. Na·songba ian maidake nika comment section-o uiatna gita gualpanabe.